Arsebispo Arkidiocese Metropolitana Dili khusus Sarani Hotu Atuha Domi no perdua malu iha semana santane. Ia selebrasau misa Quinta-feira Santa iha Katedral Dili nebe presidi husi Arsebispo Dom Virgilio Cardeal Lucar Muda Silva SDB li husi nia omilia husu Sarani Hotu Atuha Domi no perdua malu iha semana santane hodi hametin fiar ndar Sarani Kristang. Malu provincia. Domi, amor fraterno, marginal visivo, comunidade cristã. O Aira e Tassarani, moris da Mamalo, até na Domi Malo, até na Respeita Malo, até na Raikamba Malo, até na Perdoa Malo. Ia, Itania, Lé, Ia, Itania, Família, Ia, Itania, Lé, Mar, Itanarco, sinal visivo. Tane fiar la os fiar in rebe as a de Jesus hatubu a cara que ita mos manifesta domi in dene visivo ema ben hare i dene ma sinal identidade sarani i dene nia. Amu bispo hato omos sentidu husi Semana Santa basarani sira no husu atuhalo asaun karidade ba ema sira nebe presijatulun. Então nós precisamos de ter fuma, ter leão, ter clama. Você a tua interna a ter ela para ter fuma no leão no clama na cor ou ter leão no cotidiano falta de caridade ódio, vingança mas ainda tal ter leão e a ação purificadora Jesus minha, a tu itania fuancira, bela mos, a tu bela harei para o mundo. E li o livro, fila para lhe fuane be o rei Jesus te. Se ha o la face care o ai, o la bela e la mão. Fusse Jesus saída de, o ita itania moris. Sai o Páscoa ne, pela sai mos momento da renovação, ba ita Iha misa nemos amudong Virgilio husu atu emahotu perparaan di dia kodisimu Pasqua nebe semai nonudar serani kistam katoliku atu hafon Morris no hametin liutan fiar bamaromak Luciano Amaral Aderitus Menes ZMN.